No grillimaailm alati üllatab. Mis siin toimub? Siin toimub grillide müük. Grillimaailm tegeleb oma põhitegevusega. Rikastame Eestimaad väärt grillidega. Et aastal 2023, kui toimus 24. Grillfest, siis me õpetasime Eesti lambale selgeks, milline on lambaliha. Ta on niimoodi ära maitsestatud, et petab ära. Et esimese asjana pakuks ikkagi sealiha või veisiliha. Kalkun. Ei, ei ära. Mis ta siis olla? Kujuta ette, liha. Ei, ma mõtlen, et ma otsin nagu maitses, ma mõtlen, et mine tea, äkki on mingi kobras, äkki on mingi lammas, äkki on mingi... Noh, hakkad nagu mõtta. Ma ei tea. Aga te ütlesite õige ära ju. Kobras või? Ei, on lammas. Lammas. Mida me võiksime aastal 2024 Eesti rahval õpetada grillimaailmas? Selle 2023 on edasiminek päris edukas olnud. Inimesed tunnevad ära lambaliha ja teavad, et see on täiesti söödav. Aga sel aastal midagi uut neil õpetada. Vast see, et ei maksa karta grillimaailma poodi. Tuleb, võib seda julgelt külastada, siit saab alati head nõu ja saab lahenduse oma grillisoovile. Kas vastab tõele, et grillimaailm on avatud iga ilmaga? Absoluutselt. E-pood 24/7, 365 päeva, kogu aeg.